Malam Pak, ada yang bisa saya bantu? Kalau boleh tahu, batuknya sudah berapa lama Pak? Dan selain itu, apakah ada gejala lain yang dirasakan? Oh, sudah 2 hari. Sebelumnya sudah diberikan obat apa ya, kalau boleh tahu? Oh, enggak Pak. Untuk paracetamol tetap diminum ya Pak, tetap diberikan kepada adiknya. Selainnya itu, saya hanya akan menambahkan untuk pengencer dahaknya. Baik, ini obatnya saya berikan untuk pengencer dahak. Nanti diminum 2 kali sehari sesudah makan ya Pak. Dan untuk adiknya jangan dulu minum minuman yang dingin, apalagi es, sama perbanyak minum air hangat ya Pak. Oke Pak, sama-sama.